Bazı arkadaşlarım var benim böyle. Adamlar kafayı koymaz yatıyor. Mesela diyor ki iyi geceler abi. Abi diyorum. Abi. Yani adam da böyle bak. Hani iyi geceler lan, nereye yattın sen? İyi geceler Ari. Kafa daha casta dedim. Bir de horluyor şey gibi. Bir de dedi ki ben horlamadım. Hani nereye sen gittin ya? Nereye? Ben onlara hayret ediyorum gerçekten ha. Adamla konuşuyorsun. Sonra şöyle oldu var ya, maç izledik acayip, hadi iyi geceler. Bu ne lan böyle? Neyse, buraya kadar güldünüz, bari takip edin. Hadi görüşürüz.